Kasi ano ma'am, si Twinkle ang tapat ni Lola. Because you're the Twinkle. Uuwi ko lang. The Twinkle of Lola. Sumunod. Delete na. Dear Lola. Kasama ginagawa. Pagsakan ako. Good to good. Kailanin na puti-puti. Wala. Di na, uy. Duwa bita na malitan na puti mo. Christmas Day pero wala pa si Ninong. You can hold your Kaya, pag siya nila skip na. and hold the Sa si Ninong. Ay, or no? Ay, alam mo. Dear Lola, here is the, ano daw ma'am? Asa akong phone? Ayan. Lola, holding on the side. Ayan. Tapos kamo ni Kuya, dali sa likod. Kuya, Tara. Ito